og Ísak Ernir Kristinsson. Sjálfur heitir ég Ágúst Björgvinsson, ætla að vera með ykkur í kvöld. En það var Valur sem byrjar hennan leik allveg og Bergþóra í leikstjórnum Guðbjörg Sverrisdóttir á bekknum búin að vera ja, veik í vikunni. Landslis leikmaðurinn ekki að mann eftir fyrir val að hafa leikmanninn svo Guðbjörg á bekknum auður í ris sækiti vinstri á körfuna og þetta gerir auðu vel en skotið fyrir ekki niður en það búið að dæma villu Bergþóra það þessa villu nr. 14 Bergþóra átti afbragsleik á móti stjörnunni í síðasta leik þrátt fyrir að hafa ekki skorað stig í leiknum þá var hann að spila frábæra vörn og átti frábæra leik en auður skora fyrstu stíin í þessum leik brennir þó af setna vítinu kemur Breiðablik þá í 1-0 stöðu að lægja reyna að koma boltanum inn í teig á Elín Sóli já, spila upp yngarflokkana með blikunum eins og Hallveig það eru tvær hérna stelpur í valsliðinu sem spila upp yngarflokkana með blikunum Brynlinu hjá Val Sólilja sækir í miðuna Þetta mjög vel gert hjá Sólilju Sækir á vinstrahöndina en Þetta geigar og hverjir að þennan bolta Það eru Valstepur Málæja í leikstjóndur og núna Það skiptast á þessu Kofum með boltan, það eru með þónaðu marga eins og Dagbjörg Dögge líka í valsliðinu sem að glíma við meiðsli Jæja, með stórskó sem gegar Sólilju með frákastið Auður Íris Nú sendir við yfir á Telmu og Telma stígur hérna á hlýðalínuna og út af Læja Bolta endurinn fyrir að lægu og klaufagangur hérna í sóninni hjá Val og það tapa þessum bolta einhverjum fer svona heldur rólega á stað mikið leikjála núna hjá stelpunum á næstu vikum þeir eru að spila sjö leiki fram á úrslakefni sem byrjar í lok massmánaðar þannig að spila einhverjum sjö leiki á 3-4 vikum Bergþóra með 30. skot sem geigar Telma Valstelpur mæta í minna framalega Ísabella á auði og þetta stellingur hjá White Whitney Knight heitir hún víst þetta ekki alveg að ganga hjá henni Dagbjörtu Dagbjörtu með mjög flottan leik eins og ég sagði hann á móti stjörnunni Valur með nokkuð þægilegan sigur á móti stjörnunni síðasta leika með hana Blikarnir stilla á móti Snæfell og hér búið að dæma 3 sekundur á Ísabellu var aðeins og lengi í teiknum á aðeins vera 3 sekundur inn í teiknum þá pressa Blikastelpur Alæja sækir á nætt nætt hávaxin og löng og hann kemur ekki að sög Alæja situr fyrstu stíin fyrir val hann tók nú það að teppar frá mínútur að skora það auður og sólilega með prýtjarskot og það fer niður og blikandi konar í 6-2 góð byrjun hjá blikastúlkuðum Dagbjörn Læja í 30. skot og það geigar Elín Sóli með frákastið og það tappa Valstelpur aftur boltanum auður Það gefur hjá Knight og Dagbjörn
Það búið sækir í miðun og finnur það góð sending að Dagbjörtu og Alaya setur þetta niður. Sex fjögur. Góð vörðin hjá Bergþóru og blikastelpur í vandræðum. 12 sekundur á klukku núna þegar auður sækir koruna. Telma. Telma með fallega reyfingu og þetta finn niður hjá Telmu. 8-4. Góð byrjun hjá blikum. Það heldur að betur að bæta upp fyrir slakan leik á móti Snæfell í síðasta leik. Elins Óli með huggulega reyfingu, sækir hérna á Ísabellu og setur þetta niður. Telma. Knight inn í teiknum á móti Alaya. Whiteside og þetta gerir Knight mjög vel. Setur þetta niður. Dagbjörn opnar innan fyrir Bergþóra og Bergþóra í þrjóðis skot þetta ofan í leit nú ekki út fyrir eins og væri að fá ofan í og mingar því eitt stig Bergþóra með flottan þrist svo leilja auður í þrjóðis skot þetta á stutt en Isabella gerir mjög vel hérna bjargar þessu og það blika sem engast til Það Lovísa kom inn á í blikaleiðinu. Lovísa Fallstóttir. Það eru systur hérna sem spila á móti hver annari. Lovísa og Elva, Elva í Val. Sen í Val líka Ragnheiður. Benvinsdóttir kom inn á Ásta Júlía Grímsdóttir númer 15. Og Marín Löfvei númer 13 kom inn á líka. Marín, ég að spila upp. En frá Selfossi spilaði lengi með Hamri. Á Suðurlandinu. Knight með stökkskot þetta fyrir í uppistöðanar körfinu og Vals stúlkur eiga þetta einkast Valsstelpur ákveða aftur og mútið bara henda boltan út af í þessu einkasti skrítur ákveðin blikastelpur með einkastið á endalínni Góð vörðin að hjá Alaya vinnur þetta fyrir Val og leggur hérna honni með hægri. Kemur Valstelpum yfir, 10-11. Sólilja. Knight. Þetta gerir Hallveig mjög vel, vinnur hérna boltan. En öðrun blika. Blikastelpur eiga boltan í þetta skiptið Valstúlkur fá næst Lögvei Sólilja Sólilja fer í þristina langt fyrir utan gegar Ragnheiður með frákasti Ragnheiður verið besti frákastarinn í deildinni undanfærin tímabil og Hallveig í þrjóðis skot það gegar Ásta Júlía með frákasti Ásta Júlía Algjör líki leikmaður í 16 landsliðinu í sumar. Bæði stigaði hæst og frákast hæst í því liði. Læja með frábæra sendingu á Ragnheiði og Ragnheiði skorar á flautunni. Þessi karfa góð. Það kemur Val þremmu stigum yfir 10-13. Þetta ganga hérna vel hjá blikum. Það eru skipta hérna hindrunum Valstelpur og þá opnast þurr væt hérna fyrir utan þriggjastellina og hún situr niður takka fyrir það hún jafnar þetta í 13-13 hún stegulega Bergþóra hún stegulega aftur Hallveig smá vandræmið það í hopninu finnum þá ástjúlinni teig á móti Lovísu Þetta skot geigar og Knight með frákastið. Þeir eru mjög vel með boltan og vinna í Knight. Fekur stökkskotið og vilja sjá hann frekar fara á ringin. Alaya. Þeir finnst gaman að fara á ringin en þetta
bara slöksending arfa slöksending og Darri Freyr er bara komið með nóg tekur leikli búin að sjá nóg sjáum við Hildi og Andri hérna henni til aðstoðar Leikalegi skoraði 44 stiga móti Snæfell síðasta leik sem skoruði 79 og það var hérna í smárunum og þær eru greinlega miklu ákveðnir núna Darri fyrir ósattu við það og tekur leiklega Það reyna aðeins að skerpa á þessu hjá sínu liði Guðbjörg Sverrisdóttir ekkert búin að koma inn á Já sem nú með sterkasti leikmaði deildarinnar og búin að vera glíma veikindi í vikunni spurðum hvort hún spilir reynlega hennar leik Dabur Dögg líka frá hjá Valstíðinu hún búin að vera glíma meiðsli snúin ökla Telma sækir á Hallvegu þetta sko gegur að Telma og ástugulega með frákastið en Isabella gerir mjög vel hérna en Bergþór Anna að halda boltanum Ástugulega kemur boltan á Ragnheiði Hér fyrir boltin á Hallvegu og Hallvegu í þriggjasta skot og aðfer niður hjá Hallvegu Þessi ræða hjá Darra hefur virkað vel á Hallvegu Ástugulega kom hérna nokkuð einbett út úr þessu leikliði Lovisa Knight Íris Heiður Íris Telma og Knight í þriggjasta skot henni Þannig leiðist ekki að taka skotina fyrir utan Getur sett hann greinlega Komið 10 stig og nætt Hvernig nætt komið 10 stig Og með 20 stig að með þetta leik Veitur frábær sending á Bergþór og Ástugulegu Ástugulega situr hann niður Þarna var miðjan gal opið fyrir Bergþóru Og líka stelpu verða Passa miðjana og passa Betur upp á Vörnina hjá sér Þetta Telma Telma kemst allt auðvitað að korfinni löngsending fram hérna á Hallveig og Hallveig að missa þetta útældinni að búið að dæma villu Sendur Már Erfursson dæma villu hérna á blikastelpur þá kemur Guðbjörg inn á fyrir Bergþóru stöðinu 18-18 Jæja, í stökkskotið, þetta gegar Ég myndi eftir að fyrsta leiklu það Mæti í þriggjaskotið En leiðist ekki að taka þessi þriggjaskot Ástugulega í vandræðum hérna Eitthvað fömbla með boltan Þeir eru ákveðið að losa við hann Og Sólilja vinnur hann, vel gert til Sólilju Guðbjörg á að lægja, sækir endalína og hér Villa og Vitni Knight Þetta eru fyrstu vítaskotin sem Valsliði að fá Elín Sóli að koma innan fyrir Ástugulegu Setur fyrirvíti niður komið með þá 7 stig fyrir frákvöst 8 stig Það stóðsendingar auki
Solja á auði Boltaendurinn verður að skipta á sig valstefur Elín Sóley Nú fyrir bæta á hverfuna á fótur Fyrkastelpur en þetta og skóklikan upp í 14 Isabella Sólilega móti Ragnheiði Isabella þá opinn en það voru utan þyrkjast og hafi niður Isabellu fjórða þyrkjast skoti sem fenn niður hjá leikastúlkum og Alaya brennir að þyrkjast skoti á móti og þar með rennur tíminn út og það blikastúlkum sem leiða eftir fyrsta leikluta 23-20 búin að setja fjóra þrista niður í átta skotum 50% þyrkjastanýting meðan að valslið búin að setja tvo honi í sex skotum maður komið með 12 frákust á móti 5 frákust sem ég há blikum staðan í garðbænum stjarnan 11 haukar 22 í borganesi skallagrímur 20 njærvík 18 og keflavík 22 snæfell 13 Whitney Knight stigahest í liði blika með 10 stig sem Telma Lind með 4 Solila með 5 og Isabella 3 auður íris með 1 allar í byrjunleginu hjá blikum búin að skora Já, Valer Alaya stigahest með 8 stig sem Hallveig og Bergþóra með 3 Elín Sóley og Ragnheiður með og Ásta Júlía með 2 stig Þar hefur gert eina breytingu á sínu leiðan Dagbjörn Samuels komin inn á fyrir Hallvegu Hallveig spila alla 10 mínútur í fyrsta leikluta eins og að læja Já, blikum spilaði Whitney Knight allar 10 mínúturnar Læja á Dagbjördu og Dagbjörn með huggulega hreyfingan í teg og skorar sín fyrstu 2 stig Mingar þetta í 2 stig 23-22 Sólilja og Hafrún Hafrún komin inn á í blikum Isabella Whitney Knight 4 sekundur á skóklíku Whitney verður að fara eitthvað erfið skoti en það kemur nú með Isabella og hér með rennur skóklíkun út góð verðnalengur hjá Val Þinga blikan í að tapa sinum fjórða bolta og góð vörn hjá Sólilu vinnur hérna boltan tilbaka fljótt við nei á, aftur á Sólilu og bolta endur við Sólilu Valstúrkur og spila fína vartanleikina þar komast ekkert inn í teig Hafrún kemst á ringin hérna og þetta gerir Hafrún hérna mjög vel skora sín fyrstu tvö stig verður ekki lengi að því löngsending fram hérna hjá blikum og þess er að blikum út af og gríðilega mikilvægt fyrir blikana að ná hérna sigri svona kannski verður ekki mörg að þessum liðum sem í barðuna það að fara að taka sigur á val og Guðberg opinn hérna fyrir utan þyrkjast að það gegar Knight kom þá fleigi ferð og fer sjálf þetta gegar og Guðberg blakkanum út og Dagbjörn nær þessu samanskapi valsliði mjög mikilvægt fyrir val að ná þessum sigri svo að missa hún ekki haukana fram með sér og þetta fyrir niður hjá Alaya og jafnar en leik 25-25 og það keplaði einhvern veginn stutt og eftir tveimur leikjum eftir haukum á val Isabella og það unni bolti hjá Guðbjörgu fer hann í fótinn á Hafrúnu
Jæja. Dagbjörn, já, með mjög flottar hefingu hérna, svona lítið sveifluskot. Setti svona aðra körfu og komið fjögur stig og Valur konar aftur yfir, 25-27. Svo Lilja og Auður. Góð vörð hérna, en það vill aðeins svo mikið sláttur og Auður á leiðinu vítalína. Auður einni leikmaðurinn í blikunum sem búin að taka vítaskot hinga til leiknum. Búin lítið víti. Leikmenn kannski að sætta sig við þessi stökkskot. Báðum liðum. Þá verða vítaskotin ekki mörg. Auður með eitt stig af vítalínni. Situr fyrra víti niður. Komum þá með tvö stig. Mingardi eitt stig. Getur jafna hérna með að sitla vítið og gera það ekki. Munurinn eitt stig. Jæja, það í boltendurna strax. Sækir á körfuna að tekur skot í teiknum. Þetta kannski það sem breytist við hjá valsliðinu þegar Alaya kemur inn. Það minkaði þetta flæði sem Alexi var með svo mikið. En sem kemur á móti að Alaya miklu svona áranir að fara á körfuna. Og vitnið fer hér á körfuna. Þetta var skemmtileg reyfing. Hefði vilja sjá hún verið búin að gera meira þessu. Það þó ekki villu fyrir hér. Guðberg sækinn í teg. Finnur Bergþóru. Bergþóra kemur nú að lægu. Bóttin dóldi að stoppa hérna lægu núna. Það Björn sækir í miðina, miðan galopin, fín sending á Elinsóli og Elinsóli með skotur endurinn sem geigar Isabella með frákast eða hvað, frábær bara til hérna dagbjörtu og það eru konar hérna tværum boltan og það dómarkast og það blika sem eiga boltan og Valur sem byrja hennan leikhluta Tvöföld skipting hérna hjá Breiðablik Telma og Lovis að koma inn á og Hallveig að koma inn á hjá Val Fyrir Guðbergu. Telma. Isabella og Lovisa og Lovisa stígur hér á hliðalínuna. Læja. Beint í bóltendurinn með Elísolíu og það ólegleg hindrun þetta bréttu dómur veit ekki alveg hvað Elísolíu var að gera hérna reyna að posta hann upp hérna á þryggjastælinni Solilja Nú við sem með yngasti fyrir blika Sólilja Sólilja sækir á við að lægu og Elín Sólum með frákasti Bergþóra reynir að koma boltanum með að lægu en þessi sendingin nægilega góð Isabella nær þessu Veitni nætt komin á vítalina í því skipti. Þannig að gestar ekki að af henni leikleðin. En skotið virkilega fallegt og mjúkt. Veitni nætt komin þá með 11 stig. Stigaðist í blikaleðinu. Kemum blikum aftur yfir. 28-27. Það Björn. Þetta gerir Dagbjörn bara virkilega vel. Það pressa Dagbjörn og Dagbjörn fer bara alla leið sjálf. Og skorar tvö nokkuð auðveld stig. Vel gert hjá Dagbjörn. Telma. Ná, Vitney og Vitney. Kasta boltan minn út af. Sjöndi tapaði boltin hjá Blikum. Alveg búin að tapa boltanum 12 sinnum Blikar 7 sinnum
Þeir eru verið að bera trommunar inn í húsið og heldur betur að stiða stelpunar Marín Löfi aftur komin inn á nummer 13 í blikanum Guðbrug líka nummer 4 Læja Þeir eru allar leið á ringin og situr þetta niður Þetta ekkuð hana mjög skringilega það voru konar tvær í Guðbrugu og Hún komst að lægja öðvilega korfunni erfitt eitthvað við hana þegar hún fer svona ringin Marín Löfi með skotirna sem gegar Guðbjörg með frákastið Lungsending fram á dagbjördu sem var ættu dagbjördu og hann fyrir út af og enni tapaði boltin í val Það eru með hann hátti jafnmarka að tapa bolt og spila leikmínútur Það ekki vænlegt til árangurs Ragnar komin inn á aftur Ragnar Benóðsdóttir og líka Ásta Júlía Guðbjörg með frákvæsti aftur hérna hún fyrir Guðbjörg allaleið sjálf fer bara sterkt og fær villuna á Lovísu kemur sér á vítalína þið komum þess í 5 stig Guðbjörg 80% vítast í það Setur fyrir víti niður Og þetta steinlingur hjá Guðbjörgu 5 stiga munur Og það skipting hjá blikum Sólilega fara að velli Og já, Darri ætla að taka leikli Og Darri að taka sitt annað leikli Og bæði skipting þeirra liður á leiðin í vörn Það spurning hvort hann sé Svona skipt eitthvað og varnar taktík hjá liðinu Það fyrir á sínu fyrsta ári með valsliði Sjáum hérna tölfræðina Mjög áhugavert tapaði boltar hérna hjá val 13 tapaði boltar móti 7 Stórsningar eru þó 9 móti 7 og frákostin, 19 frákost á móti 7 frákostum það en skoðin í hjá blikum þá aðalega fyrir utan þriggjastelína, 4 af 8 3 af 8 nú ekki svo slæmt hjá valsliðinu, 37% en blikar að skjóta 50% en síðan rápar tveggjastelina nýting hjá valsliðinu 66% en blikar þeir ekki að hitta alveg vel með 37% Það tæpar 5 mínútur eftir að fyrir á leik Auður Íris á Lovísu Marín Löfvei Báður ellendi leikmennur velli núna hjá báðunliðum Ísabella á Lofisu og góðu varnarleikur hjá Dagbjörtu Dagbjörtu að gera vel hérna eins og kom inn að hann á Dagbjörtu frábærðumóti stjörninni og að fylgja eftir með góðu leik hérna Guðbjörg á Stjúliu og Hallveig og Ragnheiði Dagbjörg Þeir eru í stöðskotu að fer niður hjá Dagbjörtu Geislar að henni sjálfströstið Kemur valsliðinu sjöstuðum yfir Telma Harnar fæslunar hérna fínur hjá val Hljópar að hjálpa hvort annari Og vel gert hjá Dagbjörtu Þeir eru að vinna boltan aftur hérna Fyrir val Guðbjörg Og yfir á Dagbjörtu Og Dagbjörg fyrir þriggjasta skot Og það geigar en hver með frákastið Ásta Júlía Núna þessu ekki og það eru blikastelpur sem eiga þetta innkast Það kemur Dagbjörtu velli Virkilega flottar mínútur hérna hún Dagbjörd Komið átta stig 100% skotningu þangur til hún klikkar á sem þriggjast skoti sem hún tók Þrjár stóðsningar Auður
Telma og aftur auði og auði Það segir ekki hérna, vörninn flott hjá Valur að skipta vel hérna og hjálpa hvort hann vel Telma Dís, þetta gerir Telma virkilega vel Þurfti ekki mikið plásið að tíma þess að setja þetta niður Fallir hefing að Telmu Telma komið þá með 60 Malaya nýkomin inn á og stimpla sig strax inn Kemur svo aftur upp í 70 Isabella á og auður Íris Blika stelpur míti í þessum boltahendrunum Það stelpur að gera bara nokkuð vel á móti því og Telma og hér ólegleg hindrun hárréttur dómur hjá Ísak Erni allt og hörð hindrun hjá Mani Laufey Það alltaf að halda áfram hérna, pressa þér hérna á þessum innköstum Það nú við því að tapa boltanum eða hvað, já það gera það Enni, tapaði boltin hjá Val Það kannski helst þá bara vörðin hjá Blikum að þakka Og þær sækja rætt upp og refsa Valstelpum Val búin að tapa 14 boltum Nú leysa þetta nokkuð vel og Ragnheiður komin í sniðskot og þær brjóta Ragnheiði Ragnheiður Benansdóttir á leiðin og Vítalína Ragnheiður 70% víta sér það Þetta fer ekki niður hjá Ragnheiður En síðar skoti fer niður 60 munur og að lægja við það að stela boltanum og vitna í stöfskotið og situr hann niður svakalega mjúka núlið komum það með 14 stig Bergþóra smá vandræðum og hér verið að stoppa það vandræða skoklukkan hún ekki farið á stað spurning hvað Valstelpur gera þetta við þetta yngastirna töpuðu boltanum síðast að fengi yngastirna hliða línni Það 18 sekundur klukku sem því að valsliði hefur aðeins 2 sekundur sem komast yfir miðjuna Það komast það tók nú bara enga sekundu það tókst fyrirni sendingu og Hallveig fer á ringin og frábær varnarleikur hjá Isabellu Ragnheiður með frákastið og Isabella brýtur og Ragnheiður aftur á leiðin á Vítalína Ragnheiður sterkur frákastari setur víti niður Valslið komið 20 frákust á móti 8 hjá Blikum Ragnheiður setur bæði víti niður komið þá með 3 víti onni á 4 Vitnei Hér fyrir auður Íris baktra megin og Bergþóra brýtur auði Það var mjög flott leikfletta hjá Blikum Auður setur fyrra víti niður Auður komið með 3 stig öll að vítalínni og allt hefur hún hitt úr fyrra vítinu Þá komið þú breytt út af annan núna og setur setna við víti niður Gerið það Komið þá með 4 stig Það kemur Ragnheiður á velli fyrir Dagbjörtu Það leikli Það Blika sem að ætla að taka leikli Hildur og Andri
Sjáum hérna 20 frákvist hjá Val á móti aðeins 8. Tapa boltar hjá Blikum hafa aðeins fjölga núna. Man tapa 3 boltum á stuttum tíma. Blikar búin að skora 7 stig eftir tapa boltar hjá Val á meðan Valur búin að skora 10. Þannig að töpu boltarna að gefa þeim hraðblöp. Stigast í Blikum. Vinni Knight með 14 stig. Næst stigast er Telma Lind með 6. Sólilja og Isabella með 5 og Auðuríris með 4 og Hafrún Erna með 2 hjá Val Alaya Whiteside með 15 stig og síðan Dagbjörn Samúls með 8 Ragnöður með 5 Bergþór og Hallveig með 3 og Elísóli 2 eins og Guðbjörg og Ásta Júlia allir leikmenn í Valslinu sem hafa komið inn og búin að skora Bæði liða að spila á átta leikmönnum. Alaya. Isabella. Þetta varnar á Alaya og Alaya. Ja, sprengir hérna fram hjá henni en situr ekki sniðskotin niður. Whitney White kemur hann á Sólilju. Vill fá hann aftur. Framlendingunum hérna á Telmo. Telmo með opið þriðjaskot. Það loftbolti. Guðbrung með frákasti. Sækir rætt upp. Sending. Þetta var klaufalegt hjá Telmu. Telma var komið hennar bolta búin að stela honum. En missir hann frá sér og til Hallvegur og Hallvegur þakka fyrir það og situr þetta niður. Fær með þetta aftur í 60. Telma. Á. Auði. Það skipta á sér hindrun. Veit nei. Á Isabella. Isabella með þriðja skot. Það geigar. Hver með frákasti? Nei, það fer upp á. Það var Valstúrku með yngast hérna og blika alltaf halda áfram að pressa á þær Það búið að gefa þeim tölvirt á boltum þessi pressa Næja, á Dagbjörtu Bergþóra Boltinn inn í teig á Dagbjörtu fyrir aftur í söfnskot þeir eru 2 sekundir eftir á skóklingunni leika með frákasti Auðuríris 2 sekundir á milli leikluk og skókluku Lundabil Blikar ætla sem vantilega að fara henni eitt gott skot og reyna að skila sem minnst eftir á klukkunum fyrir Val Skipta henni á boltaendrunni og Sólilja kemst samt að hringnum 3 sekundir eftir Sending fram á Hallveig og Hallveig nær þriðja skotinu. Þetta Karagóð eða Ferroni að það fer ekki niður. Valur leiða 42-36 í hálfleik. Nokku jafn leikur. En við ætlum að taka okkur stutli og koma með seinni hálfleikinn innan skamms.
Já, heilur og sælir árandi góður, við erum hér í Smáranum, það Dóminus til kvenna 21. umferðin. Það Breiðablik að taka á móti Val og það Valur sem leiðir í hálfleik 42-36. Hérna sjáum við hálfleikstölur í öðrun leikjum í umferðinni, í 22. umferðinni ætla ég að segja Stjarnan Haukar 30-40, Skallagrímur Njarvík 46-37, Keflavík Snæfell 48-37 og sem við vitum þá allt um leikinn hér 36-42 fyrir Val. Sem hefur alveg reynstílinn sagt ekkert verið neitt svakala skemmtileg fyrir auga hinga til mikið að töpum boltum og 10 tapaða boltar hjá Breiðablik og 14 hjá Val og ég veit að bæði liðin eiga töluvert inni sem við ætlum að vonast til þess að sjá hérna hjá þeim í seinnaleik Valsliðið með nokkra yfirburði í frákvæmstum og hann tapaði boltar ansi margir Skotnindin í hjá blikum þó ágætt fyrir utan þörgjastinina 4 og 9 að 10. Byrjum með 4 af 8. Þannig var allslega með 3 og 10. En við ætlum að koma aftur með seinnalegin innan skamst. Tökum okkur stuttlíu og komum síðan aftur með seinnalegin. Það ekki langt.
Heilur sælir árundi góður, við erum hér í Smáranum. Það Breiðablik að taka móti Val og það Valur sem leiðir 42-36. Það heil umferð í gangi í Dóminus deild kvenna í kvöld. Stjarnan að taka móti Haukum, það seinna leikur hafinn, Stjarnan 32, Haukar 40. Síðan í Borgarnesi, Skalligrimur 46, Njarvík 39. Njarvík einhvern veginn alltaf inn í sínu leikjum en hafi ekki ennþá að vinna deildarleiki vetur og síðan Keflavík Snæfell 50-40 en það verður alltaf að vera klárt hérna í smárunum stigaðist í blikaleginu veitni nætt 14 stigum í 10 stig í fyrsta leikluta 4 stig í öru leikluta, 14 stig samtals síðan Telma Lind með 6 stig, Sólilja og Isabella 5 og Auður Íris 4 og Hafrún Erna með 2 Auður með 4 stóðsendingar að auki og Sólilja 3 frákustin verið svona vandamál hjá Blikunum það aðeins með 10 frákust á móti 23 hjá Val stigast í Valsliðinu alægja Whiteside 15 stig næst stiga Stefjör Samuels með 8 síðan Hallvei og Ragnheiður með 5 og Bergþóra 3 Elín Sóley, Guðbjörg og Ástöfjulega 2 stig og síðan alægja og Dagbjörg með 3 stóðsendingar og náttu að alægja með 4 stóðsendingar Valslið með 23 frákust á móti aðeins 10 tapaði boltar hjá Val 14 og tapaði boltar hjá Blikum eru 10 Valstu okkur að það ætla að byrja með sama lið og byrjuðu leiki með Bergþóra Hallveig að lægja Elín Sóley og Dagbjörn og mér sýnist nú svona öllu svona hvernig leikmenn að færa síðan til það þarf alltaf að fara í svæðisvörni á blikum og auður og telma hérna á topnum Isabelle í miðinu og það við ekki hvers konar svæðisvörni þetta og Hallveig dræfa í miðinu eða keirin í miðinu og þetta sko geigar og Isabelle með frákastið Auður Sólilega og Telmu Telma sækir hér á hægri og þetta skot gegur á Telmu að lægja með frákastið að róa þetta eins niður Elín Sóley fáninn teig og góð vörn hjá Auði fiskar hennar bolta og það eru blikar sem eiga hann tappa bolti hjá Val sá 15. Isabella Isabella með sendingu hérna á auði í hótninu auður verður að taka skotið skóknar rennu út boltinn hittir ekki neitt en Valstúrku með frákastið á Hallvegu hann var Elín Sóley galopin sé Guðbjörgu ansótt finna Elín Sóley í þessari stöðu hann aðja inn á Dagbjördu hvernig Dagbjörn með sveifluskot sem geigar og við erum með frákastið sem að blika þeirra að spila þetta Kansas hraðaklöfskerfi sem Hildi var að spila hjá Snæfelli þegar hún var þar Hingaþór og þetta sko geigar og hver á frákastið það held að þessi Valur að fer að Sólilju út af Það var svona heiðilega tilraun að fá þetta innkast. Það saklaus. Það bara mjög vel gert hérna hjá Blikum hvernig það að pressa Valstelpur og Valstelpur eru bara í vandræði með þetta. Guðbjörg á bekknum búin að vera að glíma við veikindi og Dagbjörg Dögg líka á bekknum. Hún búin að glíma við meiðsli þó nokkuð tíma. Bergþóra í leikstöndunum og að lægja til skiptis og
Hallveig erfitt skot. Allt var erfitt skot en Dagbjörn með frákast eða hvað? Nei. Það Isabella sem nær þessu frákasti. Leikurum fer rólega af stað. Það ekki ennþá búin að ná að skora hérna. Sólilega. Finnum í þinn á Isabella opinn en endalínu að þetta geigar og og einnig með skot sem geigar. Nú sækja Valstefur á fullum krafti og að lægja með þriggjasta skot og það fyrir niður. Það mötu upp í nýju stig. Líkar stelpur með hann og alls ekki missa það svona frá sér. Getur reynst og við getur verið mjög erfitt fyrir það að ná því tilbaka. Að lægja með frákastið. Hver að fá þessa villu? Það Elín Sóli að fá þessa villu. Elín Sóli skil nú ekkert í neitt í þessu. Vissu leiti getur verið sammála því, ég veit ekki alveg, sá ekki alveg hver var að halda hverjum, en síndum við að halda bara báður að halda. Sólilega, Thelma, vel gert hjá Dagbjörtu, en Sólilega gerir vel, vinnur hann tilbaka. Það var Auður Íris opinundu korunni, en sá hann ekki. Mæt, finnur Sólilegu, Sólilegu með gott skot hérna, en það geigar. Hann lægir með frákasti. Bolthendur nú hérna sem hún vildi fá aðan. Hallveig. Bergþóra. Fer á ringið. Þetta gerir Bergþóra virkilega vel. Sækir hér á fullu krafti á körfuna. Kemur Val þá 11 stigum yfir. Blikastúlgur eiga enn eftir að ná að skora hérna í seinna leik á fyrstu fjórum mínútunum. Isabella. Thelma. Sólilja. Og boltahendrunum, það skipta á þessu. Hallslið að gera mjög vel á þessu boltahendrunum og hér Elín Sóli að fá ennana villan á sig. Núna kemst Sólilega á vítalína. Elín Sóli að fá sína þriðju villum. Það kemur Ragnheiður inn á Ragnheiður Benastóttir. Ragnheiður með 5 stig og 2 frákust. 100 frá skotningu. Sólilega brennir af fyrra skotinu. Setur setan niður. Fyrsti stig leika komið þá í hús hér í setanleik. Bergþóra, það gerir Bergþóra. Fyrra hringin. Gegar á sig sniðskoti. Það byrð með frákastið. Eru brotið á að lægju spurning hvort hún fái víti fyrir þetta eða hvort hún fái bara innkasta því hún var nú konu upp í skotreifinguna en ákveður að gefa hann. Það innkast, Dagbjörn með innkastið á Bergþóru. Bergþóra sækir í miðina, ætlaði að reyna að gefa hérna á Ragnheiði en góðu varnarleikur hjá Blikum og nú örinn Valskvenna. Sækir inn í miðina á fær villuna og mikil snerting hér og lægja við leðinu vítalínuna. Lægja búin að taka 2 víti hinga til leiknum. Situr fyrir niður. Brennir að síðar að lægja 90% vítaskita. Tók mikið að vítaskotum í háskóla og var með vel yfir 80% vítanýtingu þar. Þetta vel gert hjá Blikum. Góð hindrun og opið sniðskot fyrir Sólilíu. Og taka fyrir það, setur þetta niður, sjáum við hérna. Vel gert hjá Sólilíu, hvernig hún hleypur Bergþór inn í hindruna. Næja. Þarna mjög erfitt að eiga við að lægju fyrir að fer á hringin öflu á vinstri. Þetta er maður.
Aftur kemst sólilega að ringnum og þetta gal og opna vörðin hjá Val og Whitney Knight situr hér þriggjastega körfu niður Vill svona helst vera fyrir utan og Whitney þrátt fyrir að vera hávaxin komið 17 stig Góð vörðin hjá Isabelu en sjáu Ragnir þetta ekki flóki hjá henni bara býður hérna og situr þetta síðan niður Ragnir með sóna frákvastið Þetta gerir Knight mjög vel sem fyrir á hringin hafa sé hann að gera miklu meira þessu allveg með sendingu hér á dagbyrtu nú fyrir boltin í teig og Ragnir að gefa sér tíma í þetta aftur út á Bergþór og Bergþór í þristin það geigar og Isabellum frákastið Lovisa á Sólilja og Sólilja rávarta fyrir blika sendingin yfir á Telmu Telmu langaði skotið gaf bara að fer á í stöðskot á endalínni Hver með frákastið að Ragnheiður eða, nei, það Telma sem kemur á Isabellu og Isabella hann skoppar hérna ofan í á Isabellu. Við með þetta í áttastug. Bergþóra. Bergþóra ringin en hann ekki að gera neitt úr þessu að lægja 12 sekundur á klukku. Í snúningin og stöðskoti og þetta skot langt frá að fara ofan í Sólilja frá myndir eftir að þriðja leikluta og Knight í stöðskoti og aftur í stöðskoti hérna úr hotninu eða þriggjastaskoti og Hallveig með frákastið skelfileg sendingi á Hallveigu og nú allt að trendi að leita koma að því sjáum hún alveg hoppandi glöði yfir þessu Hún kom þá með 20 stig, kom með sitt meðatal 5 stiga munur, var alveg mest komin 11 stigum yfir og mér var allsleginu texturinn einhvern veginn ekki að skilja blikana eftir konar 11 stigum yfir og blikarnir gefast ekki upp Darri tekur þetta leikli og vill reyna að stoppa þetta sjáum hérna stigaskori hjá leikmannunum hann lægja með 21 stig hjá Val Dabbjörn með 8 hjá Breiðablik Whitney Knight með 20 og Sólilja með 8 og Isabella 7 Telma með 6 Ragnheiður Benónsdóttir með 7 stig hjá Val á 11 mínútum Valið með yngast Bergþóra tekur það Guðbjörg komin inn á Guðbjörg Jæja Bara einn og einn inn á hana Whitney, eða hvað, já Frábær vörn hjá Whitney Verð þetta bara standandi Já, Lovisa opinn inn í hotninu og Lovisa situr það niður Lovisa Fallstóttir kemur sér tvö stig 50-52 sjáum við það hvernig Whitney fer með að lægju bara við erum þetta standandi Lovisa getur komið blikunum yfir gerist ekki þessar svo allan tveggjast eða munur 50-52 blikarnir konum með 60 meira heldur á móti
Snæfelli ástugulega konin þinn á rífur þetta frákast niður og þá Guðbjörg galopinn fyrir utan þriggjastu lína það langt frá að fara ofan í Mæri laufið með frákasti og blikastúlkur já, haldaði sinna ég held að þetta var bara leiðinu út af og Mæri laufið nær hér í vill á Guðbjörgu leiðin á vítalína Mæri getur þá jafna hann að leika línunni Setur þeirra niður, kemur sér í eitt stig. Jafnarnan leik, 52-52. Virkilega vel gert hjá Blikum, kom sér henni inn í hann leik mjög flótt. Þetta á Bergþóru og hér búið að dæma eitthvað. Guðbjörg verið eitthvað meitt sig spurning hvað það Eirin Ósk að koma inn á já, blikunum spurning hvað þetta verið ökli eða nýja eða hvað okkur Guðberg á velli og Hallveig kemur inn á Jæja, sæti það inn í miðina fer í stöðskotið og situr á niður kemur þá val aftur yfir sálfræðilega sterkt fyrir valsliðið að ná og koma strax aftur yfir leikar Þauður á Lófísu og Eirún og Eirún í flottið Geigar, hver með frákastið það Auður Íris og Eirúnu sendi hér í hotni á Lófísu og Lófísu með þriggjast að skota af en niður á Lófísu tvö stig var það jafnar þetta 54-54 og valsliði væntalega að fara fyrir eitt skot hérna 15 sekundir eftir að klukkunni Læja vill fá hann inn í teig og þetta skot kom nú allt og fljótt hjá Valstúlkum þrjársöngundur eftir og Blika getur þetta setti eitt hérna á flautinni og það vantaði ekki mikið upp á en það jafnt hér eftir þriði leikluta Valsliði leiti með 60 í hálfleik og það leiti allt út fyrir það að Valsliði ætla hann bara að fara að stinga Blikana af en blikarnir svöruðu því með flottum kafla hérna í lok leiklutans sjáum frákvæstin 24 frákvæst á móti 36 tapaði boltari og valur 18 á móti 10 blikarnir töpuðu ekki bolta í leiklutanum og stóðsningarnir 17 á móti 12 blikar búin að setja Það var 7 þrista niður í 20 skotum Rúm 30%, 35% þriggjasta nýting Menn var að skjóta 25% fyrir utan línuna Blikarnir í vetur eru blikarnir búin að spila 6 leikir sem eru kallaðir jafni leikir eða enda með minni en 5 stiga mun og hafa unni 5 af þeim 6 en við þetta gefið það kannski ekki alltaf alveg rétt að minn stundum eru leikir þeir sem enda með meiri mun oft mjög jafnir en sem fara þeir bara í meiri mun í endan þegar að byrja að brjóta en samkvæmt þessu tölfræði þá er það 5-1 í jöfni leikjum sem virkilega gott talgi með hann liði það í sjönda sæti, reyndar Jafnar, Snæfell, Skarlagrím en Valur 4-1 í sömu stöðu með 4 sigra á eitt tap í jöfnuleikjum
Lovisa. Já, Isabella og Isabella með já, ágætis hugmyndina en og við, nei, já, bara grimm hana. Það bara skildi nú ekkert í þessu, okkur hún fengi að íta sér bara til og frá. Vitni nætt, fór hérna á, á góða staði sem erfitt eiga við hérna. Sjáum hérna hvernig hún ítir Dabrytu til en kemur þá Blikarnir yfir, 57-54. Blikarnir konar út í svæðisvörn. Dabrytu á alægju. Og missi boltan, þá koma blikastelfur hratt upp. Löngsending fram að Lovisa og hvað gerir Lovisa? Lovisa brennir að þessu skoti og þetta fer Ástu Júlíu út af og Valstelpur og Árnadóldi pirraðar. Það heldur kannski að það væri konar í konar meðan að leik þegar það komast 11 stigum yfir. Og hann auður bara opinn og endar í nafe niður. Nú geislar sjálfstraust að blikastúlkum. Konar 5 stigum yfir. Og lægja, allir að fara að gera þetta einn. Það gengur ekki, hvernig tekur frákastið, það Isabella. Fimm stegar munur, það 9 mínútur eftir. Valsliðið búin að spila síðust tvær sóknir eins og það sé innan við mínútu eftir. Það kemur Guðbjörg aftur inn á. Auður Þegar hún á Lovisa og Lovisa fyrir utan þryggjastega Lovisa situr það niður Lovisa hefur heldur betur kveikna á Lovisa Lovisa Valstóttir með þrjár þristæðina stuttum tíma Það er í þryggjastega skot Og að það niður, þá var blika konar áttastum yfir, nú vingar það niður 5. Fljótt að breyta að stóa, Guðbjörg, nála til að stela hann með það, Vitney, og Lovisa og Halleg. Hún fer aðeins leikurna æsast og hún var fullt til rólegur fyrir minnsmekk en það framan af. Hún er aðeins að lifna yfir þessu og sjá við Lovisa hérna. Alveg geislar hann í sjálfstrausti núna. Auður. Það alveg aðeins meira fútt hérna í vörninni líka. Og Knight fer á hringi. Þetta gerir, vitni, Knight vel. Ég vilja sjá hann að gera meiri leiknum og Hallveig brennir aðeins við sniðskot hérna. Og Dabur fær hérna sniðskot líka. Það gengur ekki 7 stiga munur. Auður Núna einhvern veginn bendir allt til þess að blika þess að við bara fara að taka hann leik En við sjáum hvað þetta var fljótt að breyta staðan Valsliði komin 11 stigum yfir og hálfpartinn sofna bara og blikarnir vinna sig inn í leikinn og konar 7 stigum yfir Og við erum í mjög erfitt skot, 30 skot var að taka þegar klukkan að renna út Elinsóli komin inn á Já, Val Læja 7,5 mínúti eftir Skipta þetta hindrinum Guðbjörg þú opið fyrir þeirri utan þeirriksturinn sæti til vinstri, fer á hringin og fær vill á Isabellu Isabella fá sína aðra villu að hringin í bliku með í neinum villuvandræði með meira tvær villur hjá Valer Elinsólu með 3 Guðbjörg setur fyrir víti niður 60 munur Líkar að vinna þetta setnalag með 12 stigum
Setur setna niður, 5 stiga munur. Sólilja. Lovísa. Á, veitni með sendingu á Telmi henni í hotninu og Telmi með opið þrist. Það geigar. Og Guðberg kemur þetta með bolta. Núna leitur hann að Elin Sólilja. Þetta tapaði bolti. Enn eitt tapaði boltinn í val og þeir eru orðnir 20 og leikurinn ekki einu sinni verið neitt sjálega hraður. Þannig að Blikar búin að tapa 10 boltum og ekki enn búin að tapa bolta en því setja hann ekki virkilega vel gert hjá Blika stúlkum. Ísabella á Sólilju, Sólilja á Knight. Þú veist að Sólilja opinn hérna vinstra meginn. Telma Sækir og Guðbergu og afna smegi Lovísa baktra megin vörninn hjá Val algjörlega sofandi og Lovísa nýtir sér það Lovísa Falsdóttir komið 10 stig Erfi sending þetta alveg vandralegt hjá Valsliðinu hvernig að tapa boltanum klaufalega og veitni og hér Elín Sólilja fá sína fjórðu villu held ég að sé Sjáum við það hvað vörninn sofandi og vel gert og lofið sér að nýta sér þetta. Stingur sér bara baktir að meginn, enginn að fylgja smið. Við erum með fyrir víti niður, komum þá með 26 stig. stig og munur orðið 9 stig til 20 stig að sveifla hérna á innan við 10 mínútum valsliða tapa niður 11 stig að fórastu við voru konar 9 stig undir Læja fer hér á ringin og að gengur ekkert upp núna sniðskotin fari ekki eins og niður hjá Læju ...12-5 staðan í leiklutunum Það 14-5 að réttar að sagt. Og flott spil hérna hjá Blikum en kannski aðeins og lengi að koma boltanum á milli sín en það kemur ekki að sög 16-5 í leikhlutunum og það endur leikhlutunum á þvílíku áhlaupi. Við vorum bara að skoða gang leiksins hérna, hvað langt síðan að og Hallveig og það eru hérna í baráttum frákastíðin það fer að Sólilju held ég út af Og það tekur leikliði, sjáum við það hvernig það ná bara að senda boltan á milli. Valur var staðan var 37-48 fyrir Val og á þeim tíma hefur Valur skolað aðeins 11 stig. Þannig að Blikar má skora 33 Þannig að álöfbi sem Blikar á hérna 33-11 Þetta búið að gerast allt á innan við 10 mínútum Algjört hruni leik vals á meðan að sjálfstrausti geislar af Blikunum Og það þarf að vera hreinlega algjör viðsnúningur á leik vals eða allir sér sigur hérna í þessum leik Runni leita allt út fyrir það, þetta yrði valsigur í miðan þriðuleiklu það en núna lítur allt út fyrir það þetta sé sigur þetta sé leikur blikana en munurinn 11 stig 22 stig að sveifla á 10 mínútum viðsnúningur og sjáum bara alla líkamstjáningarna hjá blikana hvernig hún breyst Átta sekundur og skókliku og að læja inn í teig á Hallveig, hvað gerir Hallveig í stöfskóta endurlínu það geigar að læja með frákasti og frápa varnarleikur og arm rennur skóklikun út góð vörð hjá blikum
Telma Lovisa smá vandræðum gefunum á Isabelu Telma aftur Sólilega, vörnin ja, nokkuð grimm hjá Val Sólilega, inn í teg finnur Telmu Telma í floti ja, fer niður hjá Telmu 72-59 13 stiga munur ótrúlegu viðsnúningur og lægja í þriðja skot erfið skot hvað gerir vindur núna stoppa fyrir utan þriðja strína það skot gegar Bergþór með frákasti Finnur Hallveig og Hallveig með þriðja skot í horninu. Það fer bara ekkert niður hjá Valstelpum. Hallveig með opið skot sem geigar. 13 stiga munur og núna vilja bara blika róa þetta hans niður. Hún þarf hans að komast yfir miðju. Það rétt náði yfir miðju. Það hann komast yfir miðju. Áttarsson bara þetta gerir Guðberg vel. Vinnur boltan yfir Val. Og mér óíþjóðarmannslu vill að stoppa hraðaflaup og þetta því tvö vítaskot fyrir Guðberg og sjáum þetta aftur. Hérna vinnur Guðberg boltan. Hérna stoppar hraðaflaupið og þetta bara þannig í reglunum í dag þetta mörgum veitist þetta ósangjant og þetta reglubreitingar sem voru gerða núna til þess að reyna að stoppa þessar taktísku villur til þess að stoppa hraðaflaup Lofis að verða þá hvíld hjá blikum Lofis að verið frábær í þessum viðsnúningi hjá blikum og Loksin skora Valstelpur og það eru vítaskotið í Guðbjörg og geigur þú setna 60 í fjörðu leikluti á Val 12-35 álaup sem blikar eru á hérna 35 stig á móti 12 Það ja Það ótrúlegt hvernig þeir eru að tapa boltanum hérna Valur og hérna bara keyra blikastúlkur yfir að Sjáum hérna, hérna einhver miskilningur hjá Ragnheiður og Læja Enni tapaði boltin ...37-12 álöp Lofis að búin að vera frábær í þessum viðsnúning hjá blikunum kom með 10 stig 4 stóðsendingar Vitney Knight stigast hjá blikum með 27 stig 29 stigur orði og getur sett stigunum með 30 á vítalinni Isabella með 9 Sólilega og Telma með 8 Auðrýrs með 6 Hafrún og Marín með 2 hjá Val Alaya stigast með 26 stig síðan Dagbjörn með 8 öll í fyrirleik Ragnheiður með 7 meðan Guðberg og Bergþór með 5 Elín Sóley og Hallveig líka með 5 og Elín Sóley með 2 eins og Ásta Júlía Valur með 42 frákost á móti 30 já blikum 12 frákustum fleira blika með 11 tapaða bolta á móti 23 og aðeins 1 tapaða bolta í setlanleik það virkilega vel gert eitt skot hérna og nætt situr það niður komum það með 30 stig og munur orðin 15 stig reynilega trúi sig ekki og nætt að fá sér villu hérna Þetta þriðja liðsvillan á blikana en það að eina villi viðbútt að gefa Guðbjörn Sækir á endalína Sjá þeir eru að tvíta eitthvað að lægu Finnum þá Bergþórinn í hotninu og Bergþórinn með þriðja skot það geigar og nætt með frákastið
og auður og auður að skynsi með hvað nei finnur sólilina ja ég held að hún myndi vilja róa þetta eins niður og nú róa þetta niður blikastelpur tími vinnur algjörlega með þeim auður fjóra sekundur Vitni, já, tapar á boltanum hérna annar tapaði bolti hjá blikum í seinnaleik Hallveig á dagbjördu Guðbjörg Guðbjörg í 30 skot það gegar Bergþór með frákastið og Bergþór situr á niður 13 stiga munur það var enn smá möguleiki fyrir val en þetta algjörlega höndunum hjá blikum og Sollilja með sniðskot og situr á niður kvitta fyrir þetta Fimmtánstega munur ennþá að lægja með langt þrítjarskot og það geigar og hver með frákasti Hallveig að lægja hver á Sólilju sterk situr hann niður ekki nóg að skora fyrir val það þurfa að stoppa tími vinnur með blikum veit nei skynsir minna róar þetta niður geta bara tíman auður Og þetta lekur af hringnum. Dagbjörn með frákastið og hér allt hérna komið fótboltinn á völlin. Og 1.52 eftir. Sæðum þetta hvernig þetta lekur hérna hringnum. Það spurning hvort að tími sér hérna ekki bara orðin og lítir fyrir val. Leikandi sé ekki bara að klára þetta hérna. Það var hreinlega kraftaverk fyrir val. Læja í erfið skot en fær villina og á leiðin á vítalínuna nú þarf að valstelpur að setja upp, upp einhvers konar pressuvörn það setjur fyrir víti niður reyðarlega vinna leiklega 23-11 Setur bæ víti niður Auður Það reyna að tvítaka hérna Valstarbörun brjóta og það komin skotiréttur og senda auðu á vítalínuna Auður Íris að leiðin á vítalínuna Auður 67% vítastýta Búin að setja fjögur víti og ofni af sex setur hér fyrra víti niður bævítin steinleiki hafa auði 79-66 Dagbjörn með sendingu Guðbjörgu, Guðbjörg gerir vel 11 stiga munur þetta bara orðið og seint fyrir val Leika stúlkur það góður á boltan það reyna ekkert að tapa boltanum eða hvað hér brjóta það vant hann ekki mikið upp á það myndi tapa þessum en hér brjóta þær og senda auðið aftur og vítalína staðan var 37-48 Eftir það hafa bara blikastúlku tekið öll völdin á vellinum. Valsliði var 11 stigum yfir, 48-37. Mér núna 13 stigum undir, 24 stiga munur. Á þessum 15 mínútum sem blikar að vinna hennar síðustu 15 mínútur í leiknum. Og það mjög skynsamar. Gríðarlega mikilvægur sigur fyrir blikana í keppnum þetta sæti úrslakeppni núna bara einu leik frá stjörnunni aðeins einu leik frá stjörnunni þá getur heldur betur innbyrðis allt saman skipt svo miklu máli blikar já ég bara að reyna að geta tíman
Stjarnan búin að vinna blika tvisasunum þannig að blikar verða hreinlega að vinna stjörnuna við sjá hérna, hérna ég tar þetta bara upp og þetta orðið örugt alveg frábær endurkoma, alveg frábær leikur hjá blikunum 11 stum undir, þá snýrar að bökum saman og hreinlega tók öll völdinum á vellinum og það var Lovísa Pálsdóttir sem hreinlega byrjaði þetta álöf hjá blikunum setti mikilvæga þrista og stóðsendingar og Vitney Knight búin að vera mjög góð í þessu leik eins og raunir bara allt blikalið liðs sigur hjá blikum og það eru skilinlega virkilega ánægð með þetta búið að vera erfitt hjá blikum eftir áramót og tapa mikið að leikjum og tapa fjórum og síðustu fimm og átta af síðustu tíu leikjum meðan að Valsliði búið að vera að spila vel búin að vinna átta af síðustu